Nawr te, ni yn nosbarth o Wyneblas Caerlŷr, bryd sy'n ddylanwadol iawn yn ein diadelloedd magu ni. Ac yma wrth fy ochr i, mae yna hen gyfaill, y ddwy o'n un gyn aelodau o Clwb Ffermwyr Ifanc Llanfynydd. Clwb gorau'r byd yma wrth gwrs. O, bendant Wyneb, ie. Mae yna glybiau eraill hefyd. Ond yma yn y dosbarth yr Hwrdd Blwydd, maen nhw'n dosbarth cryf ofnadw nifer yn y dosbarth, ond maen nhw'n fryd dylanwadol iawn yn ein diadelloedd magu ni. Pam hynny? Wel, ie, mae dosbarth cryf iawn yn y Hwrdd Blwydd mae eleni. Mae nifer o bobl wedi dod mas i gefnogi sy'n hyfryd i weld, a mae maint yr Hwrdd, maen nhw'n anferth, mae rhaid gweud. Ond ie, byddwn ni'n gweud, mae'r bryd hyn yn bwysig iawn i'r sector ddefed ym Mryden. Rhain yw sylfaen y ddafad mewl, heb Bluefaced Leicester, does dim mewl i gael. A gwrthwrs mae heine yn y sector ddefed yn fe, so mae'r ddafad mewl yn bwysig tu hwnt o ran lot o ffermwyr mwyn cadw cigoen a croesi'r mewl wedyn ar y texel, a'r beltex ac yn y blaen yn fe. So ie, maen nhw'n bwysig iawn, rein yw'r cam cyntaf falle, heb rein bydd dim mewls. Wel, mae dros hanner y ddiadell groesfryd ym Mryden yn fiwlen. Ie, Mae hwnna'n dweud mawr, yn dweud? Ydy. Maen nhw'n bwysig iawn mwyn cynhyrchu oen o safon ar gyfer ein marchnad oedd ni. Ni'n gweld nawr, y beirniad wedi gadael ambell un i fynd, i weld nhw'n cerdded yn naturiol. Mae yna dipyn o newid ar hyn o bryd. Ale Jones, meddiant isaf, Conwy sydd yn beirniadu, a mae fe wedi cael llwyddiant ysgubol dros y blynyddoedd gyda'i Wyneblas Caerlŷr, Maria. Odi hen ben profiadol dros ben yn beirniadu, a fi'n siŵr bod e'n mwynhau'r brofiad. Mae'r bryd yma yn agos iawn at y galon di yn amlwg, ond mae yna ddosbarth gwahanol eleni. Mae yna newid wedi bod yn y bryd yma. Esbonio'r gwaniaeth rhwng y Wyneblas Caerlŷr traddodiadol a'r hefyd y Wyneblas Caerlŷr y teip wedi croesi. O nhw gyda'i gilydd yn dyn nhw mewn un dosbarth. Ie, leni yw'r flwyddyn gyntaf nhw i wahanu'r dosbarth. Felly mae ydych chi'r teip traddodiadol o flanu heddi fan hyn nawr, bore yma. A rhain sy'n cael ei defnyddio ar y ddafad penwen, mwyn cael creu miwlen penwen. A wedyn mae teip croesi gael sef y rai i ni'n cadw gytre. A mae reini a bach fwy o liwr na nhw. A mae reina yn cael ei defnyddio wedyn ar y ddafad biwla sydd yn ni yng Nghymru. A wrth gwrs mwy lan yn y gogledd mae'r Scotch Blackface a'r swales ac yn y blaen. So maen nhw'n defnyddio'r teip croesi ar y defed sydd bach fwy o liwr na nhw mwyn cael y miwla lliwr na nhw wedyn. Felly yn draddodiadol, pan o'n ni'n cael beirniad me, oedd e'n naturiol bod pobl yn mynd ati teip i unan. Felly, penderfynodd y Sioe Frenhinol i gwahanu'r dosbarthiadau. Ac wrth chi'n cael yna brydau eraill fel sydd yn ei tu ôl fan hyn, mae'r badgers, faces, mae torddi fyna, mae torwens hefyd ar wahân. Felly, ie, mae fe'n just wahanol teip o fewn y bryd. Mae dyn nhw yr un flockbook. So, ie, just diddorol gweld. Ori, a mae'n braf rhoi'r cyfle i wahanu'r dosbarthiadau mwyn rhoi fwy o gyfle i bawb wedyn. Ydy. Sophie Harding? Ie, Shrewbridge, ie. So, hi'n ennill y wobr gyntaf, gyda Aled? Ie. Ydy, mae hi'n un sydd wedi cael llwyddiant y sawl gwaith yn y Sioe Frenhinol, a wastod safon uchel iawn dyddiw ar y teg. Chi enillodd Pencampraig yr adran yma y llynedd? Do. A Sophie'n ennill y flwyddyn cynt? Ie, odi, mae'n benben weithiau, dwi. Diolch yn fawr, Mariana. Fi'n draw i weld Sophie yn awr i weld siw mae'r teimladau wedi ennill y Garden Goch mewn dosbarth eithriadol. Wow, Sophie, congratulations. Thank you very much. What a class to win. I know, it's been a superb class. But you come up on top time after time again. What's the secret? I think it's a long time since I've had a ram first, so I'm thrilled. Because you like your females usually with the showing? Yeah, it is usually the females, but he's by the Ashes tub that I've had so many winners with, and I used him myself last year, I think a lot of him. What's so special about the breed? They're just beautiful to look at, they're easy to handle. I think you've got to have a passion for it though. And you certainly have. Siogwch chi fawr iawn. Thank you.